Shalom, teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 19 nyi, shinˉ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 44 te leh 45. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 44 te leh 45. Hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh, mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Loˍ k'o yuˬ, cawˬ k'o teh laˇ. Canada mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Croton Forest k'oˆ ve cawˬ ve ceˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, heh puiˉ hk'aw k'oˆ lo naˉ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ suhˆ tsuhˇ k'oˆ lo naˉ, Canada mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon mvuhˇ kaˆ ve chi ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, hkuiˉ dawˇ hkuiˉ nuˆ, aˉ poꞈ lehˬ uˉ tcuhˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw ciˉ k'ai maˇ ve, toˇ maˇ ve, suhˆ tsuhˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw chaw paˉ oˇ paˉ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ca k'uˉ a taˍ piˇ ve. Liꞈ bvuhꞈ taˍ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yuˬ k'ai. Leuˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o choˬ kaˬ lo ca teh a laˇ, loˍ ve chaw yehˇ piˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui YouTube awˬ hk'aw lo Canada has Croton Forest k'oˆ ve htaꞈ dawˆ nyi a k'o, oˇ kaˬ lo g'a mawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ lu diˬ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te taˉ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 44, 45, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve, yuˬ veu laˇ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Canada mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui k'aˬ mvuhˇ chi miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˉ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Bon maˍ leh 15 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ, tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ nawˬ hui yawˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ haꞈ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Shu htaꞈ ga piˇ ve chaw G'uiˬsha chiˇ piˇ ve ceˇ, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ ve k'o, nawˬ haˍ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Oˇ k'o haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 ka naˉ 35 leh 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ hpawˇ lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ ga laˇ ve k'oˆ ve, maˇ nawˇ teˇ hpaˍ a shu le, a gaˉ hkawˇ nawˇ neˬ k'oˆ ve, i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ te laˇ ve ngaˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve chi pa taw, loˍ k'o yuˬ laˇ, cawˬ k'o teh laˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ loˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ gaˇ k'o, piˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shu htaꞈ ga piˇ gaˇ k'o, nawˬ hk'a dehꞈ hpu ca-e. Nawˬ hpu maˇ ca leh nawˬ hpu maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te shu htaꞈ ga piˇ g'a. Nawˬ hpu ca leh hpu cawˬ htaˇ shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ nawˬ hui dawˇ paˆ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ka naˉ 28 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 28, shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ jaw ve chaw taˇ k'awꞈ hk'awˇ loˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ le le ga piˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve laꞈ sheh yehˇ leh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te-oˬ. Loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve laꞈ sheh yehˇ leh kanˉ te-oˆ ceˇ. Nawˬ laꞈ sheh yehˇ leh nawˬ kanˉ te leh g'a ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Nawˬ caˇ tuˬ tiˉ nawˬ dawˇ ve maˇ heˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hpu tiˉ ca leh hpu haꞈ shaˉ ve tiˉ taˇ te chehˇ k'oˆ ve, bon kaꞈ ca leh bon kaꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, bon maˇ ca leh bon maˇ haꞈ shaˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16, 21 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha awˬ hk'awꞈ yaˇ awˬ maw chaweh awˬ pon nawˬ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaˇ, nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu yehˇ tuˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ hpawˇ lo a shu yawˇ awˬ pon shaw hpoˆ leh paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve k'o, chi hk'e le k'ai tuˬ k'oˆ ve, hpu ca leh nawˬ haꞈ shaˉ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve, hpu ca leh shu htaꞈ ga piˇ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ bon htaꞈ haꞈ shaˉ ve hpehꞈ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ ceh awˬ bon cawˬ gaˇ laˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon maˇ cawˬ gaˇ laˇ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ hpu ca kanˉ te g'a laˇ k'o, nawˬ yehˇ shu htaꞈ hk'a leh ga piˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ haꞈ shaˉ. Hk'aˬ hpawˇ maˇ tcuh gaˇ le. Tehꞈ haˉ ve hpawˇ maˇ tcuh gaˇ laˇ, oˇ g'a ve hpawˇ maˇ tcuh gaˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve yehˬ htaꞈ te, hkehˉ bawehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te. Yehˬ daꞈ jaˇ leh hkehˉ chaw laˬ ve maˇ heˆ aw. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ puiˉ htehꞈ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ puiˉ htehꞈ, shu ca haˉ ca dehˇ la ve, yehˬ maˇ daꞈ k'a nyi maˇ daꞈ mehˍ, yehˬ maˇ k'ehˬ k'a nyi maˇ k'ehˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, oˇ meuˇ lonˉ ve lonˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yehˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, hkehˉ bawehˇ maˇ cawˬ. Awˬ pa awˬ e zuhꞈ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ zuhꞈ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve, hkehˉ bawehˇ maˇ cawˬ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve maˇ, hkehˉ chaw haˉ la ve maˇ hpehꞈ. Oˇ lo leh ca haiˉ, hawꞈ teh ca haiˉ, haˉ kawˍ ca haiˉ, chi hk'e hpehꞈ la ve. Maˇ heˆ, ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve hk'e, hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ te tuˬ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12 18 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ chi a, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve Heˍbrehˇ 13:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ a ve chi a, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ yuˬ ve law ceˇ. Oˇ ve Aˍbraˍhanˍ k'oˆ chehˇ ve le, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 18:1 leh 5 awˬ hk'aw lo, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, jehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ ve, hk'a dehꞈ te caꞈ te taw piˇ ve, chi hk'e te piˇ ve chi a, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yehˬ te, hkehˉ chaw zuhꞈ kuiˬ kaꞈ te piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ hkehˉ chaw ceˇ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkehˉ chaw hpehꞈ ve ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ maˇ chehˇ, teˇ hkeh zuhꞈ aˉ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo, hkehˉ chaw k'o chaw teˇ haˉ zuhꞈ aˉ k'o k'ai tuˬ ve, nyiˇ haˉ shehˆ haˉ yoˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ leuˉ maˇ zuhꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve kaꞈ hkehˉ chaw yoˬ, teˇ hkeh yoˬ k'oˆ ve g'a k'awꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ nawˬ ve yehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ te, hkehˉ chaw laˬ k'o haˉ kuiˬ kaꞈ hkehˉ bawehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca ve hk'a shuˍ shuˍ, shaw hpoˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ shaw hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Caˬ ciˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon caˬ shiˍ shaw keu ve, hpu taˇ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu haꞈ shaˉ keu ve, hpu htawnˍ ธนาคาร cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu oˇ keu ve, oˇ kaˬ lo yuˬ a leh ngaˬ hui yehˇ ve, oˇ kaˬ lo maˇ keu k'o yehˇ maˇ g'a. Caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ keu k'o ngaˬ hui teꞈ caˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve phone awˬ hk'aw, meuˇ hteuˉ awˬ hk'aw, ngaˬ hui mobile phone awˬ hk'aw lo hpu maˇ keu k'o ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a. ธนาคาร hk'aw hpu maˇ keu k'o ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˇ feu k'o ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ shaw hpoˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 6 ka naˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve, oˇ kaˬ lo chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ cawˬ ve chehˇ kuiˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ ve chehˇ kuiˬ, oˇ ve htaꞈ a shu te chehˇ ve le, Yeˍsuˆ te chehˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14:2 leh 3, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ, gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ laˬ leh ca shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve a cuˇ leh te chehˇ ve le, ngaˬ hui yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nuˇ kaˬ lo te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi ve naˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi Yeˍsuˆ te chehˇ ve, daꞈ ve mawˇ maˇ cawˬ taˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ ve ngaˬ hui yehˬ, ngaˬ hui te ve ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ na lo ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ awˬ pon ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tuˬ ve maˇ maˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˇ jaw, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ jaw. Yoˬ maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ hk'aˬ nyi laˇ ve le, hk'aˬ nyi laˬ hpfuhˇ ve le. Awˬ laˬ awˬ laˬ hpfuhˇ ve yehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te chehˇ ve, co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ laˬ awˬ laˬ gaˬ-oˬ laˇ? Maˇ gaˬ. Yehˬ maˇ daꞈ taˍ nawˉ kaˬ lo nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve, nawˬ mawˇ jeˬ cawˬ tiˉ shaw hpoˆ leh nawˇ maˇ shaw hpoˆ ve, oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ shaw hpoˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Feu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ taˉ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw hk'e te leh gaˬ-e ve le. Ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le te leh ga piˇ te piˇ ve pa taw gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tanˇ piˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui laiˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve pa taw, Kaˍnaˍdaˍ chaw teˇ hpaˍ k'o, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ leh ca teh aˉ piˇ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hui g'a veuꞈ ve, g'a yuˬ veuꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ, yawˇ hui lehˬ mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw maˇ haꞈ shaˉ, biˬ duˬ hk'aw lo teh kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ leh, oˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ biˬ duˬ hk'aw ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ biˇ a ve aꞈ kehˉ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ to hk'oˆ lo maˇ gaˬ k'o leuˉ leh maˇ daꞈ leh laˇ. Christmas ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ gaˬ la yoˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, loˍ k'o yuˬ laˆ, cawˬ k'o teh laˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Loˍ ve k'o, yuˬ laˆ. Leuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ca teh ve awˬ hk'aw lo shu awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te taˉ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ co lehˬ, yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, hpu shi kaꞈ peh jaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui shu loˍ ve htaꞈ ga piˇ te piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, co awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ tuˬ awˬ pon bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha geh jiˆ laˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon biˇ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve piˇ laˇ ve hk'e, co ha caˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e le, ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hpaˆ koˆ hk'a shuˍ hk'awˆ zuhꞈ taˍ ve ceh mehˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, k'awˇ-e lawˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh oˉ k'oˍ pui g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ jawˇ hk'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ uiˍ tcuh yuˬ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ceh tiˉ g'a keu ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meh na shaˍ jaˇ, miˬ Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'e maˇ cawˬ, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. K'awˇ jawˇ hk'oˆ ve Yeˍsuˆ lehˬ, ngaˬ hui po teˇ pawˆ suh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ tuˬ laˬ leh, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ meh na sha jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'e maˇ cawˬ, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. K'awˇ jawˇ hk'oˆ ve Yeˍsuˆ htaꞈ mvuhˇ naw yaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ meh na sha jaˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'e maˇ cawˬ, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ.